buen día y bienvenidos a esta sección que pidió mi amiga a mi edificio. Vamos a hacer unboxing de lo que pidió, o sea, a ver, claro que le pedí permiso para hacer esto y es que su edificio no tiene portero, entonces pensé que iba a traer más sazón, algo. Ay, bueno, está lindo. Pidió sabor cupcake y tropical colada, bálsamo labialidad. Pensé que iba a ser algo más spicy, pero bueno.